bus stop daaih nor. Yietc zungv daaih mangc. Ziqv ga'naaiv bei dongh sioux zuqc cuotv nyei mangc gaax. Hello. Anything to drink, no? Yes, try now. Here is a green tea with a boba. Here's a customer. Yeah. Maaiz wuov hopv, maaiz green tea, naaiv maaih green tea, maaih Thai tea, maaih oolong Thai. Oolong. Oolong. Here's a beautiful couple. Right? Thank you. Okay. Come to support us at Enter Group Park. Stop by. Oh. Mbuo maaic lai maeng. Gauh mungv lorqc. Maaic lai nzueic gauh. Nyanc dapv lai. You talk. Okay, that's how much? $4. Your hot pepper spicy? Very spicy. Let me have one bag. It's a $5 bag. Yeah. Okay. More than a pound. Okay. $9. Maaih norm waanc oc, maaih ziex nyungc singx nyei oc. Maaih norm waanc, maaih ข้าวปุ้น ทับเพีย ข้าวปุ้น น้ำหวาน น้ำหวาน ขายหยัง ขายตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ขายข้าวปุ้น ขายข้าวปุ้น น้ำไก่ ตำไก่ ข้าวปุ้นน้ำไก่ ข้าวปุ้นน้ำไก่ อ่าฮะ โอ้ย ฟังบ่ชัดนะ คนเฒ่าเหรอ หูบ่ค่อยดี $4. Yes. เท่าไหร่ก็ 4 ดอล อ๋อ 4 ดอล โอเค เอาอันนึง เอา This is the Angel Cruise in Stockton, California. เปิดตอนใดเนี่ย ระหว่าง 9 โมงนี่แหละ ลางเทื่อก็ 9 โมงครึ่ง แล้วก็เลิกจักโมง เลิก 6 โมง ปาโถ อยู่โน่นปานนั้นหวา อีหยังเนาะ ไปปิ้งอีหยังหั่น กัน โอ้ อร่อยเด้อ คาลิฟอร์เนีย Norm dorngx naaiv maaih janx เขมร maaih janx ลาว maaih janx ป่างิ้ว maaih mbuo mienh daaih maaic ga'naaiv. O, lai hnaangx lai siang gorx. Naaiv ហៅថា ផង Angel Cruise ផង ហើយជាទូទៅយើងបើកម៉ោង 10 ម៉ោង 5 រហូតដល់ម៉ោង 5 ល្ងាច បើកម៉ោង 10 ทัน ដល់ពេល move វិញម៉ោង 5 តែ janx Cambodia នេះគេហៅ park បុកល្ហុង នៅ Stockton ហៅ park បុកល្ហុង Angel Cruise Park, right? Angel Cruise Park. Mv deix naaiv nyiemz nyei mv gaengh lapc ga'naaiv. สดๆ เลย Maaic wuom. ก็สิมีหลายๆ ปิ้งไก่ ใส่ถั่ว โอ้ น่ากินแท้ๆ Look really good. Yeah. Ziqv dungh jaang, ziqv dungh jaang. Ooh. Oh my God. This one, $3, Papa, sausage, Lao sausage. Lao sausage. Yeah, this combo, this chicken steak, $2, and beef steak, $2, and pork rib, $4. Pork rib, $4. Yes, and I have my price here. The Queen of the Angel Cruise. Queen of the Angel Cruise. And a papaya salad is $7. And the chicken steak. Yeah. What time do you open and close? Saturday and Sunday at 8 o'clock, close at 7 o'clock. You stay that long, all day long? Oh, you sell pretty good? You have pretty good business? Yes, I have a lot of customers. Good. Thank you. Thank you. Longc ninh sausage. Hi, I'm a papaya salad lady. Papaya salad lady. Yes, $7. And egg roll two for $1. Sticky rice, $2 a bag. Sticky rice, $2. Let me get one sausage. And tomato, one bag is $2. She's selling larb. How much are you selling? $13. $13. Yeah, one plate. Look, very good. Very good. Thank you, thank you, thank you. That's a lot for $13. Yeah. I think fill up me and my wife. Yeah, you fill up, yeah. Hello, my friend. And if you want good food, Friday, Saturday, Sunday, I'm be here in Angel Cruise Park. And we have good food. Sophia Sausage. My name Sophia Sausage. Just come over, okay? Thank you so much. Where are you? Sophia. No, no, no. Where are you? Oh, Angel Cruise Park, Stockton, California. What time you open and what time you close? I come here 10 o'clock to until sun go down. As soon as sun go down, then you go home, right? Like, yeah, 7 o'clock. Sticky rice, we have sausage, we have beef steak, chicken steak. Yeah, we have a lot of food. Thank you very much. And this is chicken lemongrass. Chicken lemongrass. Yeah, and con ơi, từ nông tây nhất con từ này. Oh, I take one order, okay? Yeah, yeah, Sophia sausage, yes. Thank you. Meih maaiz nyei nor nduqc ndui. Maaiz duqv camv, maaiz duqv เอา cent, maaiz duqv jai nyei orv lorqc. Camv nyei lorqc, dangh mangc gaax. เอา cent, naaiv Janx-Khmer nyei jai, liuz dungz jaangh. Mv deix maaih maaih jienv, mv deix naaiv ninh jaau daaih aqv. Mv deix naaiv orv ziqv. Mbienv longx deix. Jai fai dungz aqv? Jai. Mv deix naaiv jai ziqv daaih. Maaih heuc hnyouv? Haaix nyungc mienh leih? Zuqc 10 hnyangx hnangv nor? 89 hnyangx aqv, mv baac henv nyei orqc. Meih haaix juang mienh laeh? Mienh waac, mienh nyei ziepc zaqv. Benx deix dengh cauv nyei orqc. Yie mbuo daaih naaiv ndie wuov nyei Angel Park, Stockton, California, buangh zuqc Iu-Mienh oc. Mv dauh muoc naaiv, Tyler nyei gux, dongh biomv fanh diqc norqc norqc kuv muangx nyei wuov, haih sipv dorngx lungh mienv nyei wuov oc. Tyler nyei daa gux. Mv dauh ni, meih heuc hnyouv nor? Duqv 10 hnyangx aqv nor? 80 mi'aqv. Ninh mbuo buo dauh naaiv, mv dauh aqv zoux yiem Stockton orqc. Ninh mbuo buo dauh, mv dauh aqv niouv cie. Muoc, meih mv bun hmien nzueic nzueic bun mbuo mangc laeh. Bun mbuo dorn mangc aqv. Laengz zingh oc. Daaih naaiv bangc buangh zuqc joux zoih caux ninh auv, Meiv Ziou. Oi, Meiv Ziou, superstar mbuo jangx deix 1980 wuov. Maaiz duqv ga'naaiv kuv gorx, mangc gaax jouh mbuo maaiz. Jouh mbuo maaiz nyei ga'naaiv daaih juangc jienv nyanc. Gorngv ziouv lorz ndiuc ndiuc gorngv buangh zuqc muoz-doic. Mbuo hiuv duqv mbuo buangh zuqc muoz-doic, buangh zuqc ngoic jaa naaic, mienh gorngv wuov nyei domh gitv domh leiz nor maah. Mienh gorngv zuqv sen zuqc zaaix ngoic jaa bien. Mienh muoz mbuo maaih deix haiz wuov baaux Zong Guoqv mienh muoz wuov dongh mv dauh oc, Meiv Ziou Sai Paanh. Ninh aengx baaux wuov 12 fingx Iu-Mienh wuov. Ninh qiex kuh muangx gorx mbuo mienh muoz huaav Janx-Laauv, Janx-Taiv, Việt Nam, Janx-Kaeqv, dorh ninh nyei nzung mingh hietv mbuo nyei ndau wuov clip la'haaix wuov dongh mv dauh oc. Ih zanc ninh yiem Stockton, California. Ih zanc mv baac ninh qiex longx haic oc, caux se kuh muangx haic oc. Mv daaih ninh jangc dorn, ninh jangc dorn naaiv nyanc guitar mborqv nzox. Wuov zanc yie mbuo juangc jienv mborqv wuov, mv daaih mborqv nzox jienh nyei oc, ziangh horngh aqv. Ninh mbuo heuc Jouh Zoih Saipan oc. Zinh ndaangc yie hueic Maiv Kưa. Ih zanc mbuo gorngv heuc Mbaanc Maaiz Gorx Saangc nor wuov. Yiem ndau ndoqv hlen naaic oc. Yie mbuo mingh haav biu wuom nziaauc wuov ninh mbuo laangz loh. Yie mbuo pin horh mienh mingh ninh mbuo laangz nziaauc wuov. Mv daaih mbuo hiuv nyei, mv daaih Saan Jien nyei นางเอก. Naaiv Fuqv Duqv Hiaang nyei dorn, naaiv Gorngv Loih Gauc wuov Fuqv Hiaang, Fuqv Luangh Hiaang nyei sieqv, sieqv hlo. Yie Fuqv Jien Dorngh nyei dorn oc. Saan Jien, mv zeiz jauv-laac daaih Saan Jien oc. Se dorh mbuo mienh muoz mangc nzengc mbuo naaiv oc. Norm dorngx naaiv yiem ndau wuov nyei Angel Cruz Park, yiem Stockton, California. Lungh ndorm ninh mbuo koi 7 โมง, lungh ndorm zanc mingh daaih hitv hmuangx 7 โมง nor. Guon ziangh hoc nor mv njiec da'faanh mba'hnoi muotv lorqc nor ninh mbuo guon nzuonx aqv. Norm dorngx naaiv diuc diuc longx nyei mv baac maaih diuc naaic maiv jaiv buoz dorngx oc, mbuo mienh muoz aac. Gorngv nzengc mbuo naaiv, diex hnoi buangh siang oc, laengz zingh.